Etu tu plant ekta ase, aro etu tu jungle te hi pai. Moikhan la forefathers khan ancient time te etu plant tu dawai nishina cholai thakishe. Etia ajikali bi Nagaland North East part te moikhan etu jungle te pabole pare. Aro jodi apni etu khabole mon jai aro jungle te jabole mon nai enika thakishe koile local market te bi pai jai. Moi bi etu khina ase, to 200 pra 12 piece paishe. Etu laga plant te toh kata thaki kena thake. Jodi apni najane koile apni la baba khan ke nohoile kon bosti te thake etu khan ke huda hudi kuribole pare. Etu bhal pra pani pra bija piche te moikhan knife ekta loi kena tai laga kata toh philai dibo. Kile koile etu kata phila nai koile moikhan bhal pra dhulabole naparibo. Etu pra first toh moikhan etu kata toh philabo. Kata toh philai loishe. Etu kata ase tai la. Aro pani dhali kena etia moikhan bhal pra dhulabole paribo. Kata philai dia piche te. Kata philai dia piche te moi etia kura toh sukai di kena rakhibole karne kuri ase. Kile koile ghor te bishi deri rakhishe koile tai bia hoi jai toh adha toh moi sukai kena rakhi dibo. Tai ke kata time te sabi cotton nishina ekta ulai jai. Kati loishe, tai bhal pra nasukia tak moikhan sukai dibo. Etu tu moi fresh pra boil kuri kena khabole karne kuri ase. Tawa ekta loi kena bhal pra mehen kuribo. Etu piche te dikchi ekta loi kena dhali dibo. Bhal pra mehen kuribo lage, kile koile tai laga pani toh bhal pra ulai jabole karne. Yate normal water olop add kuri kena boil kuri dibo. Boil kura piche te tai olop red pra ulai. Tai la pani red wala toh moikhan kiman bar boil kurina khai ase, tin bar, char bar, red toh noula tak moikhan boil kurina khabo. Etu eni niphilabi. Aro fresh wala toh chewing gum nishina bi khabole pare, aro apni la lips te ulcer olai kena thakishe koile etu lagai dibi, ena koishe koile bhal hoi jai. Etu plant toh bishi bhal ase. Muk te ulcer ola, face te acne, pimples khan ola, aro piles bimar thaka khan karne bi bishi bhal ase. Aro apni la hath te ghao khan thakishe koile bi etu para bhal hoi jai. Apni ke mili ase koile apni continuous khai sabi, result toh bishi bhal pabo. Moi bi bishi bhal result pa karne continuously cholai ase. Thank you.